Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngalemva kwemini. The board acted unlawfully. It exceeded its powers when it took a resolution dated 1st August. Umphathiswa wezokhenketho unkosikazi Patricia de Lille uthi usamile kwisigqibo sakhe sokubhangisa ibhodi yabalawuli bequmrhu lezokhenketho leli. We are here to serve and not to be served. We are the face of the new public service, one that is professional, one that is ethical and responsive. Umphathiswa wenkonzo zoluntu nenkqubo zolawulo uNkosi Mzamo Buthelezi uthi iphulo lembumba yenkonzo zoluntu kule nyanga i-IPSM liqaphela inguqu engundoqo kulawulo nogqithiso lwenkonzo zoluntu. Molweni emakhaya, singonondaba belijelo sesilungele ukuniphakela kuvimba wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Umphathiswa wezokhenketho unkosikazi Patricia de Lille uthi usamile kwisigqibo sakhe sokubhangisa ibhodi yabalawuli bequmrhu lezokhenketho leli nasithathe ngomhla wama-20 ku-August ukuthethe oku ngethuba evele phambi kwekomiti yesebe lezokhenketho epalamente eKapa namhlanje. Unkosikazi de Lille uthe besekubonakala ukuba le bhodi ayiqiqanga ixesha elide. Uqhube wathi le bhodi ibisele ingathobeli imithetho izizibhongobhiyane esithi ibisele ikrwabaza imigqaliselo lawulo ngethuba ityumba amagosa ikwasilela ukuphendula ngezimali. The board acted unlawfully. It exceeded its powers when it took a resolution dated 1st August in that the very meeting where the impunch resolution was taken did not follow the lawful procedure in terms of section 18(2) of the Act, the Tourism Act. And this is because only the chairperson of the board, who was empowered in terms of section 18(2) to call a special board meeting. Now, while this board denies that Mr. Naidu is the board chairperson, it's evident from its actions since the 1st of August 2025, that the powers of the so-called board representative includes powers exclusive to a board chairperson. Kule ntlanganiso yekomiti yezokhenketho epalamente abiziwe amalungu ebhodi ebhangisiweyo ukuba nawo atendalazela icala kweli cekwa likanam nawe nenkosikazi de Lille. Here is, there was no meeting of the board on the 1st of August. If we had held a meeting, there would have been no reason for us to take a decision by way of a round-robin resolution. A round-robin resolution is taken through electronic communication when you cannot assemble the members of the board in one place and at one time. So there was no meeting on the 1st of August, and yet the minister relies in the letter dissolving the board that the reason for the dissolution is the unlawful meeting. Amalungu eParlamente abanejika-jika ngemibuzo efuna ulwazi apha naphaya. Umphathiswa wenkonzo zoluntu nenkqubo zolawulo uNkosi Mzamo Buthelezi uthi iphulo lembumba yenkonzo zoluntu kule nyanga i-IPSM liqaphela inguqu engundoqo kulawulo nogqithiso lwenkonzo zoluntu kweli. Kwinkomfa nonondaba uButhelezi ugxininise ukuba amagosa karhulumente akhumbule uxanduva lwawo lokukhonza uluntu hayi ukukhonzwa luluntu. Iphulo elibandakanya abasebenzi bakarhulumente elilelokuvuselela uxanduva nokuthi xhaxhe umgangatho ulawulo logqithiso lwenkonzo kuluntu i-Integrated Public Service Month i-IPSM ngamafutshane lisungulwe namhlanje nguButhelezi kwiziko lasePitoli iRoni Mamube. Kambe ke ukaButhelezi ubalule inkomfa nondaba yanamhlanje njengelinge lokuthabatha uxanduva kangangoko negxininisa injongo yabasebenzi bakarhulumente yokuzinzisa isidima soluntu. His media briefing is not just about announcement, it's about transparency and accountability. I therefore wish to send a reminder to all public servants
that we are here to serve and not to be served. We are the face of the new public service, one that is professional, one that is ethical and responsive, and we must carry this responsibility with pride. Alo usekela mphathiswa wezenkonzo zoluntu nolawulo uPinki Kekana ulethulele umnqwazi icandelo lezoluntu ngokumelana nenguqu ngokwezobuchwepheshe kweli xesha langoku. uKekana ukwaleke ngelithi le nguqu yezobuxhakaxhaka yehlise imingeni ejijisana necandelo loluntu efana nemintyangampo yemigca neenkqubo zamaxwebhu ezixakekisayo. This modernization in the Home Affairs sector, SARS is also doing so well. When people are doing that, there are areas, you have seen how the Department of Education in Gauteng and many others are starting to modernize. Ndike uKekana ukwabongoze uluntu kuba lube nomonde nesebe nanjengoko bephantsi phezulu nezicwangciso zokuphucula imontlalo yabemi esithi intsebenziswano ngundoqo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kulindeleke ukuba inkundla kaMantyi yaseMzimkhulu namhlanje ive isicelo sebheyile salowo wayesakuba ngumlawuli womasipala waseMzimkhulu uZweliphantsi Sikhosana notyholwa ngokubulala owayesakuba ngusosiba jikelele wephiko lolutsha le-ANC uSindiso Magaqa ngo-2017. Intatheli ye-SABC uSimphiwe Makhanya usilungiselele le ngxelo. Ngibonge bese ngibingelela umbukelo wendaba ngalesi sikhathi. Impela siyaqhubeka isicelo sebheyili nokulalelwa lapha enkantolo yeMantyi esisemzimkhulu umnumzane uZweliphantsi Sikhosana oneminyaka engama-55. Kuzokhumbuleka ukuthi umnumzane uZweliphantsi Sikhosana ke lo uboshwe ngasekupheleni kwawo ke uJuly lo esiqhamuka kuwona ngecala lokuzama ukwenza itulo lokubulala loyo owayengunobhala jikelele wophiko lwentsha lwe-ANC umnumzane uSindiso Magaqa ngawo unyaka ka-2018. Kuloku kulalelwa ke kwesicelo sakhe sebheli ke lapha enkantolo sike kwahlaluka kaningana ukuthi umbuso vele uyasiphikisa ke lesicelo sakhe umnumzane uSikhosana ngoba umsola ngokuthi ke sekunguyena ungqondongqondo osele malungana ke nalabo ukuyibona abathi akubulawe umnumzane ke uSindiso Magaqa ngawo unyaka ka-2017. Kuzokhumbuleka ukuthi enyangeni nje ezimbalwa ezedlule inkantolo ephakeme yalapha eMgungundlovu isanda kugweba ke uDilika Jele umnumzane uSibusiso Ncengwa owabe eyinkabi ekubulaweni ke kwakhe umnumzane uSindiso Magaqa. Lokhu kwenzeka ngemuva kokuthi yena umnumzane uSibusiso Ncengwa alivuma leli cala lokubulala umnumzane uMagaqa wabeke esethi lokhu wakwenza ngoba ke ethunyiwe abathize wabala ke nomnumzane ke uZweliphantsi Sikhosana owabe isikhulu esiphezulu lapha umasipala ke walapha eMzimkhulu. Umbuso ke ngalezo izathu uthi uyasiphikisa isicelo sakhe umnumzane uSikhosana sokuthi ke anikezwe ibhayili kuleli cala ngoba bathi ke leli cala ke alenza libucayi kakhulu nokuthi ke futhi umbuso fanele uthumele ke umyalezo kulabo abasayibandakanya negameko zokubulawa kosopolitiki. Kepha ke ngakolunye uhlangothi umnumzane uSikhosana yena uthi akazange abe yingxenye yokuhlela futhi nokubulala loyo owayengunobhala jikelele wophiko lwentsha le-ANC umnumzane uSindiso Magaqa. Uthi yena umsulwa kuwona wonke lamacala esingathi ke umbuso umthwese wona. Kuzokhumbuleka futhi ukuthi ngemuva kwazo lezi insolo zokuthi ke kwaba khona ke ababefuna ukusoconga umnumzane uSindiso Magaqa umvikeli womphakathi wabe phenya insolo zenkohlakalo kuwona umasipala waseMzimkhulu nekutheke umnumzane ke uSikhosana mayebuzwa ngazo wathi ke cha yena akakwazi ukuphendula ngalezo zinsolo. Kepha ke noma ngabe kuthiwa umbuso mangabe ufuna ke ukwazi kangcono ngalolu daba unali ilungelo lokuthi uye kuwona umasipala waseMzimkhulu ukuze uthole zonke lezo impendulo eziphathelene nalokho. Umbuso ke kuleli cala usumhlomile imibuzo umsolwa nokuthi ke namhlanje okwenze
esibhekile kuze kube manje ukuthi ke abameli bakhe umsola babe sebephenya ke kabanzi futhi ngezinye impendulo asenikezile njengamanje yokwenzakala enkantolo ukuthi ke umbuso usufunda ke singathi ke statement esifungiwe esenziwe yiloyo ongumseshi waleli cala naye uphakamisa ukuthi ke lenkantolo ayingamnikeza ibail omnumzane uZweliphansi Sikhosana oneminyaka engama-55 osolwa ke ngokwakha itulo lokubulala loyo wengunobhala jikelele uphiko lwentsha le-ANC umnumzane uSindiso Magaqa. Asibusele intambo kweNegoli. Sibambe ngazibini. Ityala ngakobe sakuba ligosa lespolisa uMandla Buthelezi notyholwa ngokugebenga igosa lezendlela wayincuma nalo uChesney Kepler lidluliselwe kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ukuze kuqaliswe inkqubo zoviwo zaphambi kokuqala kwetyala ngomhla we-11 kule nyanga. Usapho lukaKepler luthi lufuna ukubona ingalo yobulungisa idlala indima yayo. Umhlazi ishumi nomuvo kulenyanga esikuyo icala elibhekene noyayiphoyisa uMandla Nkosi Gladman Buthelezi. Uzokhumbula ukuthi ke uButhelezi ubhekene necala elokubulala uChesney Kepler nokuyisigameko okubikwa ukuthi senzeka ngonyaka owedlule ngomhla zingama-26 kuZibandlela. Bebevelile enkantolo. Uzokhumbula ukuthi ngoLwesihlanu kuphinde kwaboshwa ke omunye umsolwa igama lakhe uLlewelyn Meyers kanti ke naye ke uyiphoyisa kanti uma ngabe sizwa wafaka ke isicelo wanikezwa ibail ye3,000 zamarandi okusho ukuthi ke bobabili abasolwa bangaphandle ngebail. Inkantolo ke ayizange ichithe isikhathi ivele yabatshela ukuthi ke bazophinde bavele kule nkantolo. Okugqame kakhulu enkantolo ukuthi leli cala angeke lize lisaqulwa kule nkantolo yemanje yaseProtea kodwa selizothathwa lihanjiswe ke enkantolo ephakeme yaseGoli ngomhla zishumi nomuvo kuyena ke uMandulo okuyinyanga esikuyona ke abazali noma izihlobo zika Kepler ke bezingeneme enkantolo ngenxa yokuthi ke bathi ke kunezihlobo zabasolwa obeyilokhu ibonakala zihleka ngaphakathi ke enkantolo zikhombisa ukuthi ke ziyakujabulela ke okwenzekayo kanti ke sikhulumile nabo bakhala ngokuthi ke bekungamele ukuthi ke laba banikezwe ke iadvantage ukuthi bangene ngomnyango engemuva kodwa ke ummeli wabo uchazile ukuthi lokho beke kusize inkantolo ngokuthi ke inkantolo ikwazile ukuthi ke kungasuki ke uthuthuva noma ke udungunyane ngoba kube bangene ngalomnyango wejwayelekile lokho bekuzodala ke inkinga kodwa ke icala selihlehlile alisekho la enkantolo yemantshi eProtea seliyoqulwa enkantolo ephakeme ephambi kwamajaji enkantolo ephakeme yaseGoli. Bobabili abasolwa babhekene namacala ehlukene uxhaxhwa lamacala njengoba ke uMandla Nkosi Buthelezi ebhekene necala lokubulala kanti ke uMeyers yena ubhekene necala ke lokuzama ukubulala namanye. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto eGoli. Sinamkele kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Avuliwe kwakhona amaplango okuchankcatha eTable Mountain National Park eSilver Mine ngaseTokai emva komlilo wagubungela le ndawo ngo-April wonyaka ophelileyo. Lo mlilo wagubungela umgama ongama-800 ehektare zotyani ukanti ngabantu abazizigidi ezine abatyelela iTable Mountain National Park ngonyaka, nto leyo eyenza intaba yetafile ibe yenye yeepaki ezityelelwa ngabantu abaninzi kweli ngonyaka. Amaplango okuchankcatha izindlu zangasese nezinye iziseko zonakaliswa ngamandla nto eyanyanzelisa ukuba zivalwe ngeloyikisela ukhuseleko lwabantu bangahlatywa zizikhonkwane okanye izibi koko kulungiselelwa nokubuyiswa kwendalo. We are very happy to be able to welcome all of them back. We know that they've been waiting patiently. People love this area to go for their hikes, their trail running, walking their dogs, mountain biking as well. So we're very happy to welcome them back and we want to thank them for their patience. But of course we're still continuing with the work. There are still some trails that are not open yet. Ingaphezu kwama-800 imizila yokuhamba kwiziko lendalo lentaba etafile emininzi seyilungisiwe emva kwalo mlilo. Uninzi lwabakhenkethi luyivuyela ukuvulwa kwendawo. We bring our dog up here a lot and we actually live in Noordhoek, so we watched all those fires
and we also mountain bike, so it's lovely to have all the trails back available for us. The day before the fires, we renewed our cards to come up here, and then like on the day of the fire, we were all getting ready to come up for a walk, and then we started seeing the smoke, and we were like, oh, maybe we won't go up, and then that was the day that everything burnt down, so it's really nice to be back here. Naxa ipaki yaziswe njengekhuselekileyo kootsotsi, kodwa abatyeleli bayayalwa ukuba baqaphele umntu angahambi yedwa, alandele imibhalo ecaleni kwendlela ze amamele neeranger. Kwakho bazigcine kufutshane iinombolo zexesha likaxakeka. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa. Abakhweli kwisixeko saseKapa bathi abaziva bekhuselekile kwinkqubo yezothutho zikawonke-wonke ngenxa yodushe oluqubayo kwiiteksi. Kule veki inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni inike urhulumente wephondo isithintelo esingxamisekileyo kwilinge lokuphelisa udushe lweeteksi kwingingqi eziliqela. Oku kulandela iziganeko eziliqela zodushe nezisube imiphefumlo ezoyamene nodushe olukhoyo phakathi kwemibutho yeeteksi. Ukanti esi sithintelo siza kuqalisa ukusebenza kwangoku ukukhusela abakhweli nabaqhubi beteksi. Ngabantu abathandathu buncikane abadutyulelwa hlanzeselwa kummandla wePhilippi East, eKhayelitsha nasemakhasa kule veki iphelileyo. Esi sithintelo senkundla sakubangela ukuba urhulumente akwazi ukuthabatha amanyathelo okuthintela uphazamiseko kwimizila ethile ukubheka phambili. Violence and lawlessness cannot be allowed to endanger the lives of commuters, operators, and our residents. This court order gives us the legal authority to act decisively to protect our communities and restore stability in the affected areas. Kananjalo kukho inkxalabo ethi uninzi lakuthi lichaphazeleke gwenxa sesisigqibo kuqukwa lo mzimveliso kwakunye nabakhweli. Into nje esichaphazelayo kakhulu ngumkhweli, uzawuchaphazeleka abakhweli. Ewe ke nathi silishishini lezothutho iiteksi kwezothutho zethu sibethekala kakhulu xa kuthe kwavalwa lo mzila sisebenza kuwo. Imibutho yezithuthi zikawonke-wonke ithi yasihlonipha isigqibo sikarhulumente ngokuthi athabathe elinyathelo lokubhenela enkundleni, ihambisa isithi urhulumente ufedile ukungenelela kule nyewe ukuthintela olu ngquzulwano luqhubayo ngokunjena na. The government has not done enough, as we were expecting interventions, and they were expecting the government to be also decisive in terms of what is depicted from the operating licenses. Kusenjalo abakhweli bona bathi boyikisela ukhuseleko lwabo kule nqule qhu, nanjengoko kumele bakhangele indlela zimbi zokuya emisebenzini, ezikolweni kunye namashishini phakathi kwezinye. Ndumlamli Maneli, weendaba ze-SABC eKapa. Ukanti ke ngoku kudadele enzulwini ngengxaki elijamene nayo nokulwa nabaqhubi bezithuthi zikawonke-wonke, sithe masikhwebe ingcali yezothutho uMnumzana Rudolph Lungile Mabhece, ingcali yezomthetho kwezothutho. Sikwamkele Mnumzana uMabhece, sikwabulela nangexesha lakho. Khawusosa usixelela yintoni elwisa oonoteksi kunye nabo benkonzo ze-e-hailing? Eyona ngxaki phakathi koonoteksi nabe-e-hailing ngaboonoteksi abangafuni i-competition, noba ingeyo competition directly, because xa ujonga indlela e-hailing esebenza ngazo abathathi ii-passengers zoonoteksi, because bathatha abantu ebebengazukhwela iteksi anyway because bebezasebenzisa i-alternative transport eyenye. But eyona ngxaki ngoonoteksi abangafuni abanye ezinye operators uba zibe available zi-operator. Ingaba Mnumzana uMabhece aba be-e-hailing abanakukhalaza na xa benokunikwa mhlambi imida yabo ecaleni ukuze kusombululwe le milo? Umthetho ovumela abe-e-hailing kuba ba-operate uyabavumela uba ba-operate apho bafuna uoperate khona ngokwe-conditions ze-operating license yabo.
So akufani onoteksi basebenzisa ii-routes. So banemizila abayibekelweyo. Abe e-hailing ba-operator ngendlela efanayo ne-metered taxis. Uba eyona nto ibalulekileyo si-starting point uba bapick up abantu phi babe sekuloo ndawo abantu bafuna ukuya khona bahambisane nemigaqo yeelayisensi zabo. So xa kunokuthiwa abe e-hailing banikezwe imizila izabe ingahambelani nomthetho we-e-hailing loo nto leyo nalo mithetho isetyenziswayo ngoku ukulayisensa aba be-e-hailing. Xa ke Mnumzana uMabhece iqhubekeka le meko, urhulumente angayisombulula njani le ngxaki? Urhulumente kubalulekile uba aqinise isandla apha ekoonoteksi ngoba ngokomthetho oonoteksi abanalungelo lokumisa abanye abantu aba-operatayo. Uba bafuna ukumisa abantu abacinga uba aba-operating ngokusemthethweni, oonoteksi bebefanele uba baye ecourt bayofumana i-court order xa becinga uba urhulumente awusebenzi ngendlela umthetho ofanele usebenza ngayo. Oonoteksi balifumene nelungelo lokuba xa kuzanywa ukwenziwa imithetho uba nabo bathathe inxaxheba baphikise izinto abangafuni ukuba zenzeke xa bekwazi uziphikisa. Sibulele kakhulu. Balifumene ithuba. Sibulele kakhulu kweMnumzana uMabhece ngexesha lakho. Ziphelile mawethu besinilungiselele zona ngeli xesha, ezilandelayo zipha ngentsimbi yesixhenxe ebusuku zisiza noSisanda Kamnandi.